i Wendy Phillips a fi ydy arweinydd Cylch Meithrin Crymych. Rwy wedi bod yn cysylltiad â'r meithrin ers 2 flynedd ar 15 a y tymor yma mae ganddo ni 40 o blant yn mynychu yn ddyddiol. Mae'r cylch yn agored i bawb o'r ardal ac yn y gymuned a mae ganddo ni 2 aelod o staff. Mae'r rôl arweinydd yn newid o flwyddyn i flwyddyn, ond dal yw'r y clod a'r y balchder o cael fod yn arweinydd ar gylch mor hapus sydd yn y cymuned. Mae mwyafrif o'r plant sy'n mynychu'r Cylch Meithrin eleni Dani yn Crymych o gytrefi ddi-Gymrag a rydym yn y Cylch Meithrin yn rhoi sylfaen arbennig iddyn nhw a dechrau meithrin nhw trwy gyfrwng y Gymraeg. A mae hyn yn bwysig iddyn nhw trwy addysg a'i gofal yn lleoliad mor wledig a hyn yn gogledd y sir. Rydym â thema newydd bob tymor yn dilyn y thema. Thema y tymor yma ydy Ffrindiau'r Môr. Mae'r plant wedi bod yn ffodus, ni wedi bod ar nifer o dripiau, ni wedi mynd lawr ar plant i Wdig, a maen nhw wedi cael y profiadau anhygol o edrych ar beth sydd yn byw o dan y môr o amgylch yr arfordir yma yn Sir Benfro. Mae'r plant wedi dal cranc, maen nhw wedi edrych ar seren y môr a hefyd wedi bod allan ar y traeth yn mewn pyllau dŵr yn chwilio am byd natur ni. Ni hefyd wedi cynnal trip a mae'r rhieni yn cefnogi ni fyna a dod â ni a lawr â ni i'r orsaf Bad Achub yn Dinbych y Pysgod ac yna ymlaen i'r traeth a wedi cael hwyl ysbryd yn y tywod a mewn yn y dŵr yn y tywydd anhygoel yma. Eto, i ni'n cael profiadau gwahanol i'r plant a mae'n bwysig bod nhw yn cofio ac yn cael ei dysgu am gwahanol traddodiadol hen Gymraeg. Amser yr wyl Nadolig, i ni'n mynd lawr i'r pentref i Capel Seion ac yna cyngerdd Nadolig traddodiadol. A mae'r gymuned i gyd yn cael gwahoddiad i ddod i cefnogi ni. Hefyd, i ni mynd allan ar fore sesiwn cylch i canu carolau o amgylch y pentre. A y sesiwn cynta i ni mynd i weld y busnesau a mae hyn yn dangos i'r plant beth sydd â nhw yn y pentref lleol, bod ddim eisiau mynd tu allan y pentre a cofio cefnogi pobl lleol. Yna mae'r sesiwn, yr ail sesiwn, i ni mynd o amgylch y teiau a pobl yn falch iawn i weld ni a cadw'r traddodiad i fynd o ganu carolau a hefyd casglu calennig. Rydym yn elusen cofresredig a mae codi arian yn rhan enfawr o Gylch Meithrin. Rydym wedi cynnal bingo, pedlon o ddiedig a yn ddiweddar mae'r plant yma wedi bod yn cymryd rhan mewn triathlon. A hyn yn hybu i iechyd, maen nhw wedi bod yn rhedeg, maen nhw wedi bod yn beicio neu pedlo, a wedyn y trydydd rhan o'r triathlon oedd chwilio am drysor a ni nôl i'r thema o Ffrindiau'r Môr. A mae hyn yn dod fewn ar gymuned i'r cylch i sicrhau bod y gymuned yn gwybod beth i ni yn neud yma yn y cylch. Stôl fach y freni, bar a caws a menyn, a tisiw i lawr y mi! Eleri Bowen ydw i, dwi'n fam i Leisa sydd yn y cylch ar hyn o bryd. Mae plentyn dy fi hefyd sydd wedi bod trwy'r cylch a bellach yn mynychu ysgol y Freni. A siarad o brofiad o ran plentyn sydd wedi bod trwy'r cylch gyda fi. Dwi wir yn teimlo bod nhw'n cael y sylfaeni gorau o ran ethos Gymreig ac o ran y patrymau bydd angen arnyn nhw. A maen nhw wedi cael paratoi llawn, dwi'n teimlo, wrth bod nhw'n mynd i'r cyfnod sylfaen yn ysgol y Freni. O ran, dwi'n teimlo mae yna brofiadau Cymreig o ddydd i ddydd yn y cylch, yn yr amser stori, y caneuon, a mae'n amlwg bod yna ethos Gymreig yma. Gweithio'r ffaith bod llawer neu'r mwyafrif o rieni erbyn hyn yn siarad Saesneg yn y cartref.
O ran croesawu rhieni ac o ran ffarwelio yn ddyddiol, i ni'n clywed negeseuon yn dwyieithog. Mae yna gyfarchiad Cymraeg hefyd, felly mae'r patrymau cynnar yna'n cael ei sefydlu y tu allan i'r cylch ei hunan hefyd. A dwi hefyd jyst yn teimlo o ran y profiadau maen nhw wedi cael yn ystod eu cyfnod yn y cylch. Dwi'n teimlo mae traddodiad yn bwysig a bod yn rhan o'r gymuned leol yn bwysig hefyd o ran y ffaith bod nhw'n cael cyfleoedd lu i fod allan yn y gymuned yn ymweld â busnesau lleol. A hefyd mae pethau fel y gyngor Nadolig, mae'r ffaith bod nhw dal yn cynnal y gyngor Nadolig lawr yn y capel, bod nhw'n mynd mas ar plant i ganu yn y gymuned hefyd. Cefnogi pethau fel bydd yna tractor yn gyda ni nawr yn mis Medi a mae'r gymuned hynny falle'n cydweithio gyda'r cylch fyna hefyd. Felly, i ni'n edrych mlaen, dwi'n credu pan bydd Twm hefyd yn mynychu'r cylch mewn cwpl o dymorau. Rydym fel cylch yn gweithio yn agos iawn da ysgol lleol, ysgol y Frenni. Hefyd, mae ni'n ffodus iawn, ni'n gweithio hefyd da'r meithrinfa sydd drws nesaf. A mae'r plant yn medru cael eu pontio o un sesiwn i'r llall, a mae e ddim yn rhywbeth mawr fel oedd e blynydde nôl. Mae'r pontio yn gweithio a ni'n cydweithio yn arbennig o dda da'r staff a'r plant yn y ddoi lleoliad. Mae pwyllgor da ni hefyd, a maen nhw'n bwyllgor cefnogol iawn, a ni'n falch i weid yn Crymych i ni cydweithio'n dda, i ni'n gylch hapus, mae'r plant yn hapus a wedyn mae'r staff yn hapus. A hynna sy'n bwysig bod ni yn medru rhoi bywyd a dechreuad arbennig i'r plant trwy gyfrwng y Gymraeg.